seems like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe. Bonjour à tous, ça y est, c'est le départ pour la randonnée d'Halluin. On est parti pour 23 km. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance. Bon là ça commence à être un peu dur, il fait chaud là. Allez, on tient bon, la pause elle est pas loin. Bon, après la traversée de Vervic, nous voilà dans la campagne. Bon, il est temps que ce soit la pause, hein. Dans une demi-heure, la petite pause déj, ça va être sympa. Bon, ça fait une demi-heure que je voudrais m'arrêter pour manger, mais j'ai que ça autour de moi ou des routes, donc impossible de s'arrêter, hein. Je peux pas manger là. Donc je vais continuer encore un petit peu et j'espère qu'on va me mettre un beau petit banc avec un relax sur ma route. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun